Ieuan Owen, cario'r bêl. Dim yn cyrraedd Hulbert, mae dal yno Michael George i rwyd ochr. Methu taro'r targed, ond y cyfle cynta'n dod i Barri yn y munud agoriadol. Cook at Fregapane. James Jones ar bas nôl at y golwr, a Ieuan Owen i ddwyn. Gwaith da gan Margetson. Oedd y cyfle yno i Ieuan Owen. Camgymeriad bron i'r Barri fanteisio. Margetson. Jyst yn cadw i ben digon i wadu Owen. Orton yn ildio meddiant. Rhys Hughes yn mynd amdani ac am arbediad gan George Radcliffe. Rhys Hughes, seren, Cei Connah, 2 gol ar 10. Methu adio'r 4 ar 10 o fyna am arbediad gan Radcliffe. Be mae Rhys Hughes yn gallu neud nawr yn twyllo Wharton. Fewn at y cwrt bach unwaith eto. A Barri'n clirio at Cook. A Cook ar ergyd yn syth at y golwr. Cook at Woodcock yn troi. Dod nôl at y cymorth, sef Rhys Hughes. Ieuan Owen yn dianc ar bêl. Heibio i dacl Sharif. Yn trio cael y bas man at Hulbert. Hulbert! Heibio'r postyn am gyfle. Ola pasiad slick fyna. Hulbert oedd yr un. Nath curo'r golwr, ond methu canfod cefn y rwyd. Cedi. Heibio Fregapane. Yr eilydd. At posib pella Ieuan Owen ar peniad. Yn ei gwyro i teg at y gornel uchan a methu taro'r targed. West nawr i lledu i'r ochr draw. Barri'n cael ei ymestyn. Ishmael fewn i'r canol. Methu creu drwy'n. Hughes yn ffigio. Ac i gario fewn i'r cwrt. Yn cael ergyd fewn. Ergyd wan yn y diwedd. Ac unwaith eto'n syth i ddwylo George Radcliffe. George camu fewn. Ni'n gosod i mas at yr eilydd Norris os y groesiad. A George ar ochr y cwrt Cosby. George fewn at Hulbert y penio fewn! A Barri! Yn munud ola, yn 90, yn 2 o blaen. O am ddiweddglo, oedd hi'n edrych fe bod hi am fod yn ddi-sgôr. Ond y Barri ar y blaen, a mae'n edrych y bod rhediad digiro Cei Connah yn dod i ben. Gwaith amyneddgar iawn gan Cei Connah i feddwl bod nhw newydd ildio yn munud ol ar 90. Sharif dros i ysgwyddau, a nawr Nash, ma'n ag am sefyll. Maen nhw'n dathlu. Kenny sy'n rhwydo, ond mi oedd y fraich yn alan gan y dyfarnwr cynorthwyol yn syth.